Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, sadari on ibagas na semangat, ibagas uhur na marmegah-megah, sihol ma ilanjutkon hita horjanta, aktivitasta. Ase marhitei ni ai, ase ijalo hita parlobei hata ni Tuhan. Tapi paima ai martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, totap do ibere Ham hasehaton bannami. Tarima kasih bani panorang on, sihol ma hanami manjalohon hata-Mu on. Ase bere Ham hapentaron bannami. Ase boi hanami ibagas na dear manjalohon mangkagoluhkon hata-Mu on. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Na gabe renungan harian banta sadari on, Selasa 25 April 2023, tadah partonduyon na ondos banta tarsurat ma ai humbani Pasalmen 96 ayat 3. Dear ase ibasahon nami. Baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Ceritakanlah kemuliaan-Nya di antara bangsa-bangsa dan perbuatan-perbuatan yang ajaib di antara segala suku bangsa. Amen. Sonai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata. Sanggah hita martumpu rap pakon hasomanta, topik apakah yang sering menjadi bahan pembicaraan kita? Topik apakah na gati iparsahapkon hita rap pakon hasomanta? Mungkin marhitei sukun-sukun on bage homa balosta. Adong ma ai soal ekonomi, politik, pendidikan, isu yang sedang trending, pakon na legan nari. Sebenarni ibere do kesempatan banta untuk mempersahapkon, membahas haganupan ai. Tapi maningon do dewasa hita marimpunhon sagala parbuatan, sagala parbualanta, ai ma marhatup hata ni Tuhan Naibata. Na ai do homa na gati na ihatahon marhitei ambilanta on. Baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni. Na paradong ni ayat on, parpasalmen sihol patugahkon bani bangsa Israel i tongah-tongah ni penderitaan, pembuangan na iahapkon ni sidea, banyak tawaran-tawaran dunia yang memberikan keselamatan. Banyak juga pilihan na mambahen supaya sidea manombah naibata-naibata na legan. Tapi hata ni Tuhan marhitei parpasalmen ijon sihol patotapkon uhur pakon pikiran ronsi haporsayaon ni sidea untuk meninggalkan pilihan-pilihan na pangkahouhon ai, tapi justru mereka tetap memilih Naibata, menceritahon, mambaritahon haganupan halongangan na ibahen Tuhan Naibata. Nah, tentu marhiteihon ni ai, ibagas hita marsaor pakon hasoman, ibagas hita na marbual pakon hasoman, maningon do hita mambaritahon marhatup hata ni Tuhan Naibata. Boi do hita marsahapkon pasal fashion yang sedang up to date, isu gosip yang sedang trending, tapi maningon bijaksana do hita marimpunhon haganupan ai, maningon do marhatup hata ni Tuhan Naibata. Halani aha? Halani ihatahon, ceritakanlah kemuliaan-Nya di antara bangsa-bangsa dan perbuatan-perbuatan ajaib. Nah, tentu ini adalah bagian dari tri tugas panggilan gereja. Hita bersaksi, patugahkon. Mase? Halani marhiteihon ni ai do homa menyadarhon dirinta sandiri bahwa Naibata tetap do pataridahkon perbuatan-perbuatan ajaib dalam kehidupan kita. Dan juga sihol patugahkon, mangkatahon hubani halak di dalam kesaksian iman kita bahwa Naibata memiliki caranya yang menjadi perbuatan ajaib sihol paluahkon hita haganupan on. Nah, marhiteon ni ai hita bersaksi, menyadarkan diri kita untuk tetap percaya, untuk tetap marondos hubani Tuhan Naibata. Ase ulang kita self-sentris menceritakan soal keakuan. Tapi gaya hidup kita adalah God-sentris, yaitu menceritakan tentang kemuliaan Tuhan, perbuatan ajaib Tuhan dalam kehidupanta on. Ase ketika adong kesulitan bani sadari on na iahapkon hita, kita menceritakan perbuatan Tuhan, mambahen sadar hita bahwa Tuhan akan memampukan kita. Halani ai, ulang gatitu hita menceritakan topik na padaohkon hita humbani Tuhan Naibata, tapi topik yang membuat kita semakin mendekatkan perbuatan Tuhan dalam kehidupanta on. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, pake Ham pamangan nami, pikiran nami untuk selalu gemar memberitakan tentang perbuatan Tuhan, perbuatan yang ajaib dalam kehidupan kami. Tontu sadari on, marhasomankon Ham ma hanami, ibagas mangkorjahon sagala horja nami. Tuhan memberkati, Tuhan na gabe hasoman nami. Tarpuji ma Ham, bagas Kristus Jesus, hanami domma martonggo, domma marondos hu Bamu. Amen. Horas banta.